Kapani takukde buk sungnor nui makana mang pili mong ka ti pramotani lenglang manok hayakaba part office ni sini jago bono te oro nor nugui makana mang pili wo je part office ni flag hayakaba banner hayakaba bongni part office ni bera ri jotno chira phira ke sijikjak te norok sabo ni wanso kamo je koktoma sema mate inkoro je samungo elakan samung sitar tangnai rok subai uni semantaka tei tipra sase bulai toklai subai toklai bakai bahai ke chalai nai tei sini tipra sarok arikhe mang bulai toklai re party na hamjagai tonglai kai sini tipra sarok lo poro sokino abo norok wansugui nai dikisa tei tokha kosom heka bangladeshi wansa borokai sini tomungno nugui bulai ma tomungno nugui borokai busuk muni tonglai norok nangni bokhrogo wansugui denai abo kisa tipra saje bulai layu kakai tipra saje bulai layu kakai sabo thei tokha kosom rok thei na nijini porok tipra sada thei nijini porok tipra san theinyable aboni bagino wansorok monoyo tam ningke tipra saje nasle laijago joliwo buthar layo tog layo bulayo bokrok phathir layo kakai wansok tam moniya tongnaiba tipra saje amtei ngong kakai wansorok busuk tipra sarno chajage tola khiklai nai norok saijaman tei tipra sarok norok tabuk thansang regi kakai ulo thinango tipra sarok bo jaga sogino bo percentage sogino abo kono dino saimangla ambagino tipra sarok thansangge choba khaye chini hano te kipri mana ningtho